Аҕыһуонус сылларга тахсыбыт ыҥырыынан кытыы сири туһаҕа таһаарар соруктаах Таатта улууһун Даайа Амматыгар комсомолецтар десаннара саҥа бөһүөлэги тутууга күүскэ туруммута. Үгүс киһи онно олохсуйа хаалбыта. 1991 сылтан нэһилиэк статуһун сүгэр Таатта биир эдэр бөһүөлэгэр күн бүгүн 200-тэн тахса киһи олорор. Бу күннэргэ Даайа Амматыгар 43 этээстээх икки саҥа дьиэ үлэҕэ киирдэ. Ол туһунан Жанна Бурмистрова сырдатар. Кэккэлэспит икки дьиэ билиҥҥитэ бөһүөлэк бастыҥ тутуулара буолан дьэндэспиттэр. Даайа бастакы дьиэлэриттэн иккилии-түөртүү квартиралаах уопсайдартан хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан манна 33 ыал көһөн киирдэ. Тутууну сыл иһинэн монтажник кооператив киллэрдэ. Сылтан сыл аайы үлэбит хаачыстыбата тупсан иһэр. Урукку бастакы оҥорбут дьиэлэрбит курдук буотах. Бу дьиэ үчүгэй биригээдэ отделкатын адьака үчүгэйдик оҥорбута. Отоплениены, электриканы хахалар биһи уолаттарбыт оҥороллор манна барытын канализацияны иҥин. Эдэр үлэһит Прокопий Хаютанов прораб быһыытынан ылсыбыт бу бастакы эбийиэгэ. Улахан эппиэтинэһи сүгэн идэтигэр сүрэхтэммит киһи бу үлэттэн дьоһун үөрүйэҕи, сатабылы иҥэриммит. Ынырык опыт ыллым, хайдах дьону кытта үлэлиэххэ наадатын, бригаданы хайдах үлэлиэххэ наадатын. Остун опсынан туох була булаай. Улахан наһаа туох это уруок это миэхэ. Бөһүөлэги тутуспут бастакы десаннартан биирдэстэрэ манна олохсуйан оҕо уруу тэниппит Галина Черосова бачча сааһыгар диэри Икки оһоҕу оттон кэлбит бэйэтэ билигин киир да олор, бэлэм уулаах-хаардаах үс хостоох квартираны иччилээн, үөрүүтэ сүҥкэн. Бу дьиэ үчүгэй элбэх сынньалаҥ баҕалаах. Сылаас дьиэ уу хаар барыта баар. Уугун хааргын тохпокко. Даайа Аммалар бу туолбут баҕа санааларын батыһа аны суоллара тупсарын уонна саҥа оскуола дьиэтэ сандааран тахсарын туһугар хамсаныахтара. Баайаҕа суола оҥоһуллан бүттэҕинэ биһиэхэ Таатта улууһугар биһи суолбут хаалар диэн уочаракка турабыт. Онуттан суолбут оҥоһулуннаҕына төргеллы даайаммата туох сайдыа уонна туох сайдыы суолунан кэлэр диэн ааттыылар. Үгүс киһини саҥа дьиэлээбит бу программа сүнньүнэн монтажник тутуутунан Тааттаҕа эһиил 168 квартира киириэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.